Iyyaw ad nqeṣṣer. Yiwet n nnuba s taqbaylit i ken-ittawḍen ɣef lmuja talemmast 205 lmitrat n Radio Monte Carlo. Leslama-nwen, ay atmaten d yessetma deg Lmasiḥ. Lukan ad yekcem yiwen urgaz i tajmaɛt-nwen s taxdemt n ddheb, s llebsa ifazen, yekcem diɣen deg-s yiwen igellil ilsan llebsa iwesxen. Anwa ara tkabrem? Igellil neɣ usɛi? Imken ad tesɣimem weḥd-s igellil-nni s llebsa-s imesxen, alaxaṭer ifuḥ, tḥeqrem-t. Ma d win ilsan mliḥ, ad as-tefkem amkan amezwaru, ad t-tkabrem. Awal Ṛebbi yessefhem-aɣ-d belli nekkni yellan d at Lmasiḥ, issefk laman-nneɣ ad yili mebla tamuɣli n wudmawen, yeɛni akken qqaren kra deg-wen, ur xeddmet ara s wudem. Ma tettarram ddehn-nwen ɣer win ilsan llebsa ifazen, teqqarem-as, keččini qqim dagi, deg umkan n lḥerma, teqqarem-as i yigellil, keččini bedd dinna, neɣ qqim seddaw terkabt iḍarren-iw, ɛni ur tettuqamem ara deg iman-nwen lxilaf? Ɛni ur tḥekkmem ara fell-as s ixemmimen n dir? Ddurt iɛeddan, bdiɣ ad awen-ɣreɣ seg yiwet tebrat i d-yekteb ṛṛasel n Sidna Ɛisa Lmasiḥ i lmumnin-is imbuzzɛen deg ddunit merra. Inha-yasen ad lḥun tikli yuklalen isem n warraw n Ṛebbi. Deg tmurt n Leqbayel aṭas yettwaxedmen s wudem. Lameɛna amasiḥi ur ilaq ara ad icɣel deg wayagi. Yelzem-as ad imuqel ɣer wid i s-d-izzin, ad ten-iḥseb akken i ten-iḥseb Ṛebbi. Zdat Ṛebbi ulac lxilaf, neɛdel akk. Deg tmura merra tura xelḍen leǧnas. Iberraniyen ttuḥeqren, lebɛada wid ilan d iberkanen gar wid icebḥen. Iṛumiyen diɣen, ma ttafen iman-nsen deg tmura n ɛla berra, tikwal ttuḥeqren, am akken ttuḥeqren at Lǧezayer deg tmura neɣ wanda guǧǧen ad afen lxedma. Aytmaten d yessetma, d at Lmasiḥ, ccɣel-agi ur ilaq ara ad ittwaf gar-awen fiḥel anida tzedɣem. Deg tajmaɛt n Sidna Ɛisa ulac lxilaf. Wid irkul ittnejmaɛen s yisem n Lmasiḥ llan d atmaten d tisetmatin deg-s. Fiḥel ma llan d isɛayen neɣ d igellilen, fiḥel ma d iberkanen neɣ d icebḥanen, fiḥel ma llan d iṛumiyen neɣ d at leǧnas nniḍen, akken ittwakteb deg wawal Ṛebbi. Ur illi la uday, la waɛrab, ur illi la akli, la aḥerri. Ur illi la argaz, la tameṭṭut, alaxaṭer wid ilan d lmumnin n Sidna Ɛisa llan d yiwen deg Lmasiḥ. Ḥesset, ay atmaten d tisetmatin, i d-yenna Yeɛqub deg tebrat-is. Ɛni Ṛebbi ur ixtar ara igellilen i wallen n ddunit, iwakken ara ilin d isɛayen di laman d lweṛt n ddula-nni i yewɛed i wid i t-iḥemmlen? Yiwen n ṛṛasel nniḍen ikteb s imeslayen-agi, yenna-d: Walit, ay atmaten, gar wid ittusawlen ur llin ara aṭas iɛeqliyen s leḥsab n bunadem, la aṭas n wid izemren, wala aṭas n ccerfa. Lameɛna Ṛebbi ixtar leḥwayeǧ timeslubin n ddunit, iwakken ara isneḥcam iɛeqliyen. Ṛebbi ixtar leḥwayeǧ ur nǧehhed ara deg ddunit, iwakken ara isneḥcam tid iǧehden. Ṛebbi ixtar leḥwayeǧ icemten n ddunit, tid ittuḥeqren, tid ur nelli ara, yis-sent ad yerr d ulac tid illan, iwakken ula yiwen n lxelq ur ittzuxxu zdat-s. Ad ilin kra deg-wen ara yinin: Ih, lameɛna ila lxilaf gar medden. Llan wid iɣran, llan wid ur neɣri wara, llan wid iḥercen, llan wid iẓẓayen, llan wid iffɣen d ṭṭubat, d lecyax, d lḥekwam, llan wid yettilin d ifellaḥen kan. D tidet, lameɛna igad iɣran ur sɛan ara ssebba ɣef ara zuxxen ɣef wid ur neɣri wara. Wid ilan d imasiḥiyen ur sɛan ara ssebba ɣef ara ḥesben iman-nsen axir wid ur nessin ara lbarakat-agi ay sɛan wid itteklen ɣef Lmasiḥ i leslak-nsen. Yenna-d Sidna Bulus zik: S nniɛma Ṛebbi lliɣ ayen lliɣ. D netta i ixelqen, d netta i yefkan tazmert d leɛqel, d netta i yessawlen, d netta i yi-iselken seg ddnub-iw. Anida tella ssebba yis ara nzux ihi? Akken i d-yenna Yaqub deg tebrat-is, ma tḥemmleḍ lɣir-ik am iman-ik, txedmeḍ swaswa. Lameɛna ma txezzireḍ ɣer udmawen n medden, tdenbeḍ zdat Ṛebbi. Dɣa ulama tetbeɛeḍ lumuṛ n Ṛebbi irkul, lameɛna teɛtireḍ ala deg lḥaǧa-agi, tettuɣaleḍ d ḍalem deg kulci. Ur zuxxuɣ ara maḍi imi ulac ɣur-i ayen iɛejben Ṛebbi, ul-iw kan diri. Deg umkan n zzux fehmeɣ, anuz axir fell-i. Lameɛna bɣiɣ ad zuxxeɣ deg nniɛam n Ṛebbi, ad zuxxeɣ akteṛ deg wakteṛ deg lmaḥiba-s fell-i. Ad zuxxeɣ akteṛ deg wakteṛ deg lmaḥiba-s fell-i. Zuxxeɣ kan deg nniɛma-nni d-imla Ṛebbi, mi d-ifka Sidna Ɛisa ddnub-iw ad t-yawi. Ddnub-iw ad t-yawi, daymi ad zuxxeɣ di Ṛebbi, irra-yi-d d aseɛdi. Mxalfen wid ittḥessisen iḍ-agi, ma tebɣam, tebḍam way gar-awen. Nnefs deg-wen tettkellem ɣef lxir i txeddmem ad trebḥem laxert. Nnefs deg-wen tettkellem ɣef wayen ixeddem fell-awen Ṛebbi. Tqeblem Lmasiḥ, yusa-d ad imeḥḥu ddnubat-nwen, ad awen-yefk tudert n dayem d tikci ma tettkellem fell-as. Ma tebɣam, nnefs deg-wen tettkellem s laman f Lmasiḥ, nnefs deg-wen tettkellem ɣef lḥasanat-nwen ad trebḥem laxert. Ṛṛasel Yaqub yekteb deg tabrat-is i lmumnin imbudzɛen deg ddunit merra, yeɛqel akka i yella lḥal di lweqt-nni diɣen. Ɣef wayagi yekteb imeslayen-agi i lmumnin n Sidna Ɛisa, yenna-yasen: Ay aytmaten, acu inefɛen i walbeɛḍ ad yini yesɛa laman deg Lmasiḥ, ma ur ixeddem ara diɣen lxir? Ma tebɣam, acu ken-inefɛen ma teqqarem tellam d lmumnin n Sidna Ɛisa, ma tḥeqrem wid ur nelli ara am kunwi? Neɣ ma tumnem s Sidna Ɛisa, lameɛna tettɛayarem iderwicen d wid iwelwan, ilan mebla leɛqel? Acu i yenfɛen diɣen ma teqqarem tellam d at Lmasiḥ, lameɛna ur tceɣlem ara s lmeḥwaǧat n lǧiran-nwen, ɣas ur ɛdilen ara yid-wen? Ṛṛasel-nni yefka-yaɣ-d lmital deg tebrat-is i wakken ara nefhem nekkni iqqaren tebrat-nni ɣer ass-agi. Ataya wayen yekteb i lmumnin n Sidna Ɛisa imbuzzɛen deg ddunit irkul. Ma yiwen n gma-tneɣ neɣ yiwet ultma-tneɣ ttlusun kan llebsa icergen, imesxen, ma ixuṣṣ-iten lqut n kul ass, dɣa yiwen deg-wen iqqar-asen: "Ruḥ beslama, seḥmut iman-nwen", ur asen-ittak ara ayen i sen-ilezmen, iwumi yenfeɛ ayagi? Win iqqaren akka ur yuklal ara isem lmumen n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Llan aṭas deg-wen ittḥessisen ara ihuzzen iqerray-nwen ad tinim: "Anɛam, awal-agi d lɛali-t, lḥeqq. Ṛebbi yessuter-aɣ akk ad nxeddem lxir, ad nḥun ɣef wid ur nesɛi wara, akkenni ara naf ttwab ɣer Ṛebbi." Ṛṛasel-nni i iketben i lmumnin n Sidna Ɛisa yessefhem-asen xaṭi. Win iqqaren izmer ad yaf ttwab ɣer Ṛebbi lakked lɛafu n ddnub s lḥasanat ixeddem, iɣelleḍ. Lxaṭer s nniɛam n Ṛebbi ay nettusellek, ala s laman deg lfedya n Lmasiḥ. Ayagi ur d-itekk ara seg-neɣ, d tikci n Ṛebbi. Mačči s lḥasanat, iwakken ula yiwen ur ittzuxxu deg iman-is, ala xaṭer zzux d ddnub. Laman weḥd-s ur ikfi ara, lḥasanat weḥd-sen ur kfan ara. Am akken ṭṭejra ur tettaru ara lfakya alamma ṣeḥḥan iẓuran-is, alamma tjebbed tazmert sɣur ljedra, i yella lḥal s lmumen Ṛebbi. Armi i yeṣfa wul-is seg ddnub, ar yaru seg wul-nni lfakya deg tikli lɛali iɛejben i Ṛebbi, mačči s tazmert-is, lameɛna s tazmert n Ṛṛuḥ Lqudus i t-izedɣen. S lmital, afurk n tnuqlet ilan deg ufrag-nwen, ma yettwagzem ɣef ljedra, ur yezmir ara ad yaru lfakya s iman-is. Ur d-yettaru ara tibexsisin d lexrif deg lweqt-nsen, alamma yettaṭṭaf afurk-nni deg lǧedra, ijebbed seg-s liqa i t-yettaken tazmert ad d-yaru lfakya taẓidant. Akkenni amasiḥi ma yeqqar yumen s Sidna Ɛisa, ittkel ɣef lefdi-ines ad t-isellek seg ddnub, Issefk-as imiren ad iṭṭef deg umeslak-is, ad ittkel fell-as kul taswiɛt, ad iddu yid-s di lemɛacra n tẓallit d leqraya n wawal Ṛebbi, iwakken ara yezmer imiren ad ixdem lxir, ad iɛawen wid iḥwaǧen afus-is, ama d wid ittuḥeqren sɣur wiyaḍ, ama d wid ilan d iɛdawen-is netta, ɛlaxaṭer ila d lmumen n Sidna Ɛisa. Tazmert ad ixdem akkenni ur d-itekk ara seg lmumen-nni iman-is. D tazmert n Ṛṛuḥ Lqudus ilan deg-s i ixedmen ayagi. Daymi yezmer ad yini lmumen-nni, tura mačči d nekkini i yeddren, i ixedmen lxir, d Lmasiḥ i yeddren, i ixedmen lxir deg-i. Tudert ay ddreɣ tura di lǧetta, d lxir-nni i xeddmeɣ tura, xeddmeɣ-tt s laman, s ttukla, s Mmi-s Ṛebbi i yi-ḥemmlen, iseblen iman-is fell-i. Ulac win ittḥessisen ur nesli wara ɣef Sidna Ibṛahim. Ittwakteb Ibṛahim yumen s Ṛebbi, ayagi ittwaḥseb-as d lḥeqq, ittusemma d aḥbib Ṛebbi. S laman, Ibṛahim yuɣ awal Ṛebbi, iffeɣ si tmurt-is, ur issin sani iteddu. Iṛuḥ s laman, s ttukla ɣef Ṛebbi. Mi yesɛa 100 sna deg leɛmer-is, Ṛebbi iwɛed-as aqcic ara yuɣalen d lbaraka i ddunit merra. Mi s-ifka Ṛebbi aqcic-nni i s-iwɛed, yenna-yas, "Ṛuḥ zlu-t." Ibṛahim mazal iǧhed di laman, yumen belli Ṛebbi ur t-ijerreb ara nnig tazmert-is, ad ikemmel lweɛd-is belli aqcic-nni ad yuɣal d lbaraka i wat ddunit, ur yettmettat ara. Dɣa Ṛebbi ittwaḥemmed deg laman-agi iǧehden i d-isken Ibṛahim. Kunwi yellan d lmumnin n Sidna Ɛisa dinna deg tmurt, Ṛebbi isiwel-iken ad teffɣem ad teddum yid-s s laman deg Lmasiḥ, win i d-yusan deffir Ibṛahim. Ɛlaxaṭer ur yugad ara Ibṛahim ad d-yaɣ lamer Ṛebbi, seg dderya-ines i d-iffeɣ Lmasiḥ, yuɣal d lbaraka i wat ddunit itteklen ɣef lefdi-ines. Deg tikli n laman deg-s i ken-yessiwel Ṛebbi ad txedmem lxir, ad tḥemdem isem-is. Lameɛna, mmektimt-d diɣen imeslayen n Yeɛqub, mi d-yekteb deg tabṛat-is am akken temmut lǧetta mebla terwiḥt, akkagni i yemmut laman-nwen deg Lmasiḥ, ma ur txeddmem ara diɣen lxir s yisem-is i wid i ken-d-izzin, yeḥwaǧen afus-nwen. Qqaren, akken truḥeḍ i Ṛebbi, ad ak-iruḥ. Ṛebbi iddren, ur ixdeɛ ḥedd. Ma truḥeḍ ɣur-s s nniya n wul, ad ak-iseḥfeḍ seg wawal-is ayen i aɣ-ilezmen ad neddu yid-s si lḥeqq d ṣṣfa n wul. Bɣiɣ ad awen-ceggɛeɣ yiwet tektabt ittusemman s tefransist Le Dieu vivant et vrai. Mkul amasiḥi ilaq ad iɣer tektabt-agi ma yebɣa ad ifhem Ṛebbi n tidet. Ihi, ddmet amaru, ketbet-iyi Lalla Werdiya, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Sutret tektabt ittusemman Le Dieu vivant et vrai. Ḥessiset lǧemɛa i d-iteddun i nnuba lexbar n lxir ɣef lweqt-agi. Ssebt i d-iteddun ɣef lweqt-agi i nnuba nniḍen am iḍ-agi. Nnubat-agi i snat ttawḍent ɣur-wen ɣef lmuja talemmast, 205 lmitrat, 1467 kilohertz n Radio Monte Carlo. Tketbem lɛelwan-nneɣ neɣ mazal? Ataya ihi, ma tufam amaru d lkaɣeḍ, ketbet-iyi uqbel ara tettum. I snat, nettǧawab i mkul win i aɣ-ikettben. Ma ur tqeblem ara lǧawab, mačči ɛlaxaṭer ur awen-nekteb ara. Ihi, ketbet-iyi, Lalla Werdiya, tabwaṭ n tibratin, 141, Monte Carlo, Monaco, sutret tektabt ittusemman Le Dieu vivant et vrai, s tefransist. Mass, Massa, tamsiwet, menniɣ-awen iḍ aneggaz, a wen-ibarek Ṛebbi.